Вырӑс литература урокӗ театрта, Шупашкарти шкулсенче тата колледжсемпе техникумсенче пӗлӳ илекенсем Пушкин карттипе усӑ курса спектакль курчӗҫ. Федор Достоевский ҫырнӑ «Преступление и наказание» хайлаври сӑнарсене Вырӑс патшалӑх драма театрӗнче калӑпланӑ. Пушкин картти федераци проекчӗ ҫӗршывра 2021-мӗш ҫултанпа ӗҫлет. Программӑна Чӑваш Ен те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлать. Кӑтартусемпе регион пӗрре мар лайӑххисен йышне лекнӗ. Шкул ачисемпе ҫамрӑксем те Пушкин карттипе усӑ курма пуҫланӑ хыҫҫӑн культура тытӑмӗпе ытларах кӑсӑкланни куҫ кӗрет. Ачасемпе кашнинче ҫак театра килетпӗр, усӑ куратпӑр Пушкин карттӑпа, питӗ эпир савӑнатпӑр унпа. Кашнинче ҫавӑн пек ачасем те улшӑнаҫҫӗ ҫак театра килнӗ хыҫҫӑн. Эпир те учительсем тӑрӑшатпӑр ҫӳреме кунта. Петропавловск крепоҫне, Питӗрти кинотеатрсемпе керменсене Анастасия Андреева Пушкин карттипе кӑҫал ҫитсе курнӑ. Укҫа-тенкӗ перекетлеме май пулчӗ, палӑртать пике. Ҫемьепе эпир Санкт-Петербурга кайса килнӗ. Унта эпир Пушкинский картӑпа усӑ куртӑмӑр. Вӑл пире лайӑх усӑ пачӗ. Культура мероприятийӗсене кайса килнӗ хыҫҫӑн манӑн ҫӗнӗ ӗмӗтсем ҫуралаҫҫӗ, ӑс та пухнать, тата нумайрах кайса курас килет те тата нумай ҫӳретӗп. Пушкин картти проект ҫамрӑксен ӗмӗчӗсене пурнӑҫланипе пӗр танах кӗтмен парнесемпе те савӑнтарать. Хальхинче ӑнӑҫу Шупашкарти 24-мӗш шкулта вӗренекен Яна Пыркина енче пулчӗ. Шӑпах вӑл 67 пинмӗш билета туяннӑ иккен. Пушкин карттине 14-ран пуҫласа 22 ҫула ҫитичченхи ҫамрӑксем уҫма пултараҫҫӗ. Чи малтанах вӗсен патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗнче регистраци тухмалла. Юлия Адюкова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.